Morning, students. I hope all of you are safe at your homes and doing your work sincerely that is given to you by your teachers. So let's start today's English reading class. Today we will read lesson 4, page number 27. The name of the chapter is The Unhappy Earth, means Udas Dharti. So listen very carefully and try to understand the lesson also. Let us read why our earth is sad. आओ पढ़ें हमारी धरती उदास क्यों है. There was once a little blue planet called Earth. एक बार एक छोटा ब्लू कलर का प्लेनेट था जिसे हम अर्थ कहते हैं. It was very sad. वो बहुत उदास था. See in the picture, the earth is saying, Dear me, how I wish to look beautiful. मैं सुंदर कैसे दिखाई दूँ. I wish the people who live on me would look after me. मैं चाहती हूँ जो लोग मुझ पर रहते हैं मेरी देखभाल करेंगे. All the animals, birds, plants and flowers that live on me die. सारे जानवर, पक्षी, पौधे और फूल जो मुझ पर रहते हैं die, मर जाते हैं. Now see in the picture, the tree is saying, they make so many nice things for themselves. वे बहुत सारी अच्छी चीज़ें खुद के लिए बनाते हैं. Here they is used for people. But when they do that, लेकिन जब वो ऐसा करते हैं, they dirty the whole place. वो सारी जगह को गंदा कर देते हैं. They throw so much rubbish on you. वो बहुत सारी गंदगी तुम्हारे ऊपर फेंकते हैं and dirty you, और तुम्हें गंदा कर देते हैं. One day a little boy was walking on the planet. एक दिन एक छोटा लड़का प्लेनेट पर जा रहा था. He saw a small red flower. उसने एक छोटा लाल रंग का फूल देखा. Now the little boy is saying to flower, You look very sick. तुम बहुत बीमार दिखाई देते हो. You are dying. तुम मर रहे हो. Now come to the next page. The boy bent down and carefully dug up the flower along with its roots and soil. लड़का थोड़ा झुका और उसने बड़ी सावधानी से फ्लावर को उसकी जड़ और मिट्टी के साथ खोदकर बाहर निकाला. Now the boy is saying, I will keep you in a clean and nice place. मैं तुम्हें एक बहुत साफ सुथरी जगह पर रखूँगा. The boy then began to look for a nice place to keep it. अब लड़के ने एक बहुत साफ सुथरी जगह ढूंढनी शुरू कर दी उस फ्लावर को रखने के लिए. He searched all over the planet. उसने सारे प्लेनेट को तलाशा. But the planet was dirty everywhere. लेकिन जो प्लेनेट था वो हर जगह से गंदा था. Now the boy is saying, There is no clean place on our planet for you to live in. यहाँ पर हमारे प्लेनेट पर कोई साफ जगह नहीं है जहाँ पर मैं तुम्हें रख सकूँ. Now see in the picture, the earth is crying. She has tears in her eyes and the earth is saying, Oh my, I am so ashamed of myself. ओफो, मैं अपने ऊपर बहुत शर्मिंदा हूँ. Now turn to the next page. Then the boy looked up at the sky and saw the moon. तब लड़के ने आसमान की तरफ देखा और मून को देखा. You can see in the picture. And the boy is thinking, maybe the flower will stay alive on the moon. हो सकता है फूल चांद पर जीवित रहे. So he put on his astronaut suit and climbed into a spaceship. इसीलिए उसने अपना एस्ट्रोनॉट सूट पहना एंड क्लाइंब्ड और चढ़ गया अब एक अंतरिक्ष यान में. ही पुट द लिटिल रेड फ्लावर इन द बैक. उसने उस छोटे लाल फूल को अपनी बैक पे रखा, अपने पीछे रखा. एंड ऑफ दे वेंट टू द मून. और दोनों मून के लिए, चांद की तरफ जाने के लिए रवाना हो गए. बोथ हैव रीच्ड ऑन द मून एंड द बॉय इज सेइंग, What a nice place to live in. अरे कितनी अच्छी जगह है रहने के लिए. There is no dirt here. यहाँ पर तो कोई गंदगी नहीं है. The flower is also very happy and he is saying, the flower is saying, Oh yes, I love this place. अरे हाँ, मुझे ये जगह बहुत पसंद आई. And he planted the flower on the moon. और उसने फ्लावर को मून पर प्लांट कर दिया. Now come to the next page.
द लिटिल बॉय विजिटेड इट एवरी डे। अब वो छोटा लड़का चांद पर रोज़ विजिट करने लगा, रोज़ आने लगा। ही लुक्ड आफ्टर इट, और उसकी देखभाल करने लगा। किसकी? फ्लावर की। द फ्लावर बिगिन टू ग्रो, फ्लावर ने बढ़ना शुरू कर दिया। इट गेव सीड्स, और उससे बीज मिलने लगे। इन नो टाइम, और जल्दी ही बिना देर लगाए, प्लांट्स बिगिन टू ग्रो फ्रॉम इट्स सीड्स, और उन बीजों से प्लांट्स उगने शुरू हो गए। एंड दीज ब्लूम्ड इनटू फ्लावर्स, और उनसे फिर फूल खिलने लगे, उन प्लांट्स पे फूल आने लगे। एंड मोर सीड्स, और फिर से और बीज मिलने लगे। एंड मोर प्लांट्स, और प्लांट्स उगने लगे। सून द होल मून वॉज कवर्ड विद रेड फ्लावर्स, जल्दी ही सारा चांद लाल रंग के फूलों से भर गया। नाउ द फ्लावर इज सेइंग, ओह हाउ प्रिटी वी लुक, अरे हम सब कितने सुंदर दिखाई देते हैं। नाउ द लिटिल बॉय इज सेइंग, दिस इज अ वार्निंग फॉर अस, यह हमारे लिए एक चेतावनी है। इट इज टेलिंग अस, यह हमें बता रही है, दैट कि वी मस्ट लुक आफ्टर आवर अर्थ, कि हमें अपनी धरती की देखभाल करनी चाहिए। एल्स अ डे विल कम, नहीं तो एक दिन ऐसा आएगा, when flowers will only be able to grow on the moon, जब फ्लावर सिर्फ मून पर ग्रो करेंगे। there will be no flowers on the earth, on our earth, और हमारी धरती पर कोई भी फ्लावर नहीं होगा। so children, now think seriously, that would our earth look beautiful without flowers? No, not at all. So what we have learned from this story, that we should keep our earth clean and green. I hope all of you will look after our earth. Students, you have to read this lesson at least 2 to 3 times with the help of your parents. Thank you, children, and have a nice day.